Mahamaya constituency keparlopon Dokmoka ahithi adunghet kedo Dokmoka ward number 3, Dupor Timung, Bekula, Katcherui Rongpi, lapen Mentaro arong atovarpi non kacharibom BJP asorkar development alamthe parlopon pedet ajok, Paipai niphai 25 arni Bekula arong arat atum pen amena jongjong atangka chirungponsi tovarpi keheno adak kachesemarpon abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. Dokmoka town adunghet kedo Dupor Timung, Bekula, Katcherui Rongpi, lapen Mentaro arong atovarpi kilometers 3 sose adak atovarpi keheno ningkan isi hini lapuchot kali. Penang aningkan pen setame bangso atovarpi kasemarpon kave ajok, labangso atovarpi school kedam kevang a-osomar, lapen ke keso ke-un-e kachepon pen chenglok penang an akesung chetongpondet aphi ta non kacharibom BJP asorkar atum ketheklongle lapen karjulongle chekrongdet pen ajok aningkan ningkan ta lapusonsi papar nanglo. Laso ajok Bekula arong arat atum amena jongjong atangka chirung cherekponsi tovarpi keheno adak longle chethokponsi motor gari kedam kevang aphan an chesemarpon pedolo. Bangso atovarpi black topping road nangji pura aphong aphong choningriponlo. Lapen alo setame pi pajirponlo. Bonsitame thangnat angthek paklangponpe pusi rong arat pen pachinipon. Lasi prapjin pen bangso atovarpi tovar ke-ik kasemarponji aphan rong arat atum pen choningripon. Kilometer mane ke 1 kilometer si dolo ya. Bekula arong an ke. Lasi sar nama ta choningrilo. La chohang bom longledet ya. La tovar ke-ik ta, ke-er ne, ke-ik ne, ke-er thek ne. Dak la Bekula arong arat ke. Ningkan. Do-olo lake, SDC adu pen lo. Me ha to me dai ta ya palong de. Ya ta. Semar me pen. Isi pen 1 kilometer, 2 kilometer. Ini pen bang kilometer isi dui. Kilometer isi. Oh, kalang la PWD la. La PWD tovar adu. Oh, kalang la. Homosti ke dak la Mahamaya. 15. Ward ke 3. Arong. Lake rong phli lo. Arong. La Dupor Timung arong, la Bekula arong, Katcherui arong, Mentaro arong. Atu tovar kena la, atu tovar. Lake Sarakani Kampuria ekdom ho, par khwa tok lo lake. Atu tok lo. Arni bang atu tovar kena. Oh, kalang lo. Kaprek tovar lang man. Kaprek ke avelo, ini la, ini la. Mental ya, cuma itu pun, itu. Lake siksak pik lo nelitum ke la. Tovar dam kevang ke la. Auto ta nangdun nangve. Pan. Ara levan kita. Nangdunde. Nang. Tovar heno ong. Tovar heno ong. Mane nangdun sita anke la bhara abang bisi anchot po. La auto ring ta. Ini pini nanglitum arong. Jongjong lo. Mane la rong isi. Mane la, lapen ako la chairman, satu pengbaran lo. Dongmukak chairman. Oh, Dongmukak chairman lo. Malang jung pen ta satu pengbaran lo. Itu nanglitum lo to. Apa dulu? Mane la pini Lunsing sar aphan ta tara mangni ta tara mangkok lo, laphan ta lo titi batai batai lo. Sita lata, pahai no, ne nanglang ko, ya lo. Anke la anta kalilang la nangpipedet pote hem dhana dudunoi ta anta nangkelang. Lake Lunsing Teron. Non EM ba? Oh, EM. Nanglitum dhana dodom han denglo. Nanglitum la ya dengdelang, ya. An puthot hala, kevang ahut nanglitum hana puthot bang puthot angko nanglitum dam puthot. Nelitum dam la batai batai la dam. Lo ta pi-o lo, lo ta pipe lilo. La dak den rong ta, la pathlok lamang dak ta pilo. Dak dak la, son lo, Sindhampur lo dak ta lo pilo. La, ini lo la, Lunsing Teron EM aphan ta pilo. Ako la, dak la, den rong pathlok lamang dak ta lo pilo la. Lake Himanta si ningje vek lo lake. Laso ali ke nangpipo po. La anta nangpipo la. Nangpu anta. La Himanta ningje pen non an ke ko-an la. Lake 5 bosor dolo ho. Aphrang laso atovar, Ave lang, ave. Nanglitum arong dak tening pen ane ningkan ko-an dong? Dak lake Penang dolo lake. Ningkan phro ke, so ningkan. Penang do black topping nangpipe lang. Nangpipe lang. Hala Biswa Sing pi duta sang grader pi dolang kan. Hala ke long koran lo. Repairing hana vangve, nang. Vangve lang kan. Laso atovar ilitum nangka lake ko-an alam ahok lo ma? Lake ahok lo. Lake do-olo lake. Kon kachingthur. Laso chingthur. Ako akeng mangdam-elo mane lang adupik mati. La lang ta mane la gari pen ngaso parjet po la lang la akeng mangdam atum abangke lake dam-elo ta lang. Chetok nangkok atu lo. Yang open ni ta. Nelitum Bekula arong arat lapen dak Kachirui arong, Kachirui Rongpi arong arat, Mentaro arong arat, penang an akesiksak dolo, laso atovar kachehelat. Lasi pini abangke nelitum Bekula arong arat atum chingvai chingsaisi, tangka maha mena mena adontin pharo isi hini pusi chirungsi, nelitum menasi chethur prup lo, kam kecheklem la chehelat un-e onglo, lang saide, langbung, langplet saide, tovar anta, osomar lo kecharli, osomar ta tovar ebeng pen kechirui nang do-olo, lapu chingkoi kangpo, anke school dun un-e, amatsi ahem chirui nangkok, lason dokoklo. Lasi kesiksak the-olo. Non anta nelitum labangso atovar abangke kethe keding atum aphan ta mo pen nelitum rong asar sitame pinpurlo. Kethe keding EM sir atum aphan sita pinpur alo ta pi-olo pusi pulo. Labangso arong Bekula arong an pen ke ningkan pharo sose arong manlo labangke arong kecheng pen pulo, pule pudam pulo tangte. Sitame non anta labangso atovar lapu black topping mate la tovar ki-ik thekdun longle pinlang nelitum. Dhui si dolo la sand gravel alangli Bidya Sing Rongpi sir Congress adin ahut nelitum aphan laso atovar abang nangselam pilo. Sitame laso aphi pen ke ningkan ko-an lone lo, heno laplo. Sitame repairing abangke avepinlang. La PWD atovar lo labangke, la Bekula arong pen ha Kachirui Rongpi arong, Mentaro arong, Chelengthor ha Parokhowa, Chelengthor atovar lo. Sitame nonpu non benta nelitum labangso kesiksak kecheleng, tovar kecheleng kesiksak lahai abang chetong nangbomlang. Lasi la kethe keding atum aphan kechiningri dam kangtung ke lahenlo. Ephrang kevangjilang, pini abangke nelitum bor-i bor-a lapu chirung cherek pensi selam pa-oi pa-ailo. Sitame kevangjilang kethe keding atum jongsi nangmathapon asonte meparpo, chiningri padikhrimlo. Non mo pen chethan ason osomar kadokave arat la rong thom phli arat abangke tovar kecheleng abangke kesung binonglo. Lasi la tovar abang anke nangselam pi nangpo. Lasi nelitum kadokave dak rong ni rong thom arat atum chiningrilo. Atok ati kepale dam-et aphan, lasi chorolo kardom nanglitum aphan tame, pherangke abutung atum aphan sitame. Jero nelitum arong arat kesung kadokave sitame theklong labo. Bojar pen kehelo ke ko-anlo 1 kilometer avelo. Sitame kadokave arleng kethe batai batai sitame nelitum pahai nang sitame pahai dunlo. Bonsitame nelitum aphan non an sitame nanglangle. Nangpangno abang avepinlang inut arleng kethe sitame inut bak aphan sitame nelitum alanglitum aphan kecho khasi vote pu sitame nelitum chojok lo vote pu sitame nelitum ke bang ason sakuri bakuri ta hang depinlang ali aphan nelitum ke osomar school kedam, o school kedam aphi lam so-arlo atum keso ason ke ali keheno ke kedam siksak pik an labangke. Lasi arleng kethe kadokave CM punoi EM punoi kadokave arat atum an arleng kethe sitame nelitum aphan nangpi asonte nelitum neli ning ingsam ikpikji. Kara suni mane lahai Orunodoi isi hini longle he. Lahai anchot lo ke, belek ke avelo ke, nelitum arong ke. Tovar abang ke kenangsot lo nelitum aphan labang ke nangpilo pulote nelitum abang ke nangpivek nangpo pu alam lo non abang ke. So alang abang ta apor abang ke nangbonai ham sitame ketangte ajat alang kejun longle ajat je nelitum arong ajat ke. Aningkan mane pining si kabonai lang, kabonai kejo. Ningkan isi le kai kai po. Sitame alang atheklongle lang, ahem ta tangte lang. Koson ajat lo ne. Nangklem kuthe ma non long. Nangklemkle. এনেকা যে ৰাস্তা বেয়া, ল'ৰা ছোৱালী স্কুল যোৱা, তাৰপিছত মাইকী মানুহ বজাৰত যোৱা বা ক'ৰবাত যোৱা, এনেকা কষ্ট হয় যে অটো নাহে, মাতিলেও যাব নোৱাৰে। সেইটো কাৰণে চৰকাৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিছে যে আমাৰ গাঁৱৰ ৰাস্তাটো চাব লাগে। এনেতো বিজেপি চৰকাৰটো ডেভেলপমেণ্ট, ডেভেলপমেণ্ট বুলি কৈ থাকে, কিন্তু ডেভেলপমেণ্টটো একো দেখা নাপায়। নং 3, ডকমকাৰ পৰা 1 কিলোমিটাৰ। তথাপি আমি ডেভেলপমেণ্টটো মানে একোৱে মানে পোৱাই নাই আজিলৈকে। গতিকে আমাক ৰাস্তা লাগে, লাগে, ইমানহে আৰু চৰকাৰ কাৰণে। আৰু বেছিকৈ আমাৰ মহামায়া, আমাৰ মহামায়া EM sir Lunsing তেৰণক অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমাৰ ৰাস্তাটো চাওক আহি পেলাই। লাগে, লাগে আৰু কিমান বাৰ মানে ছাৰক কৈ আছে, অনুৰোধ কৰি আছে। হ'লে বি বজাৰৰ পৰাতো ইমানতো দূৰত নহয়। পাহাৰীয়া মানুহ নহয়, আমাৰ বজাৰৰ ওচৰতে। হ'লে বি এতিয়ালৈকে ৰাস্তা পোৱাই নাই। এনেকা বোকা ৰাস্তাহে আমিতো গৈ অহা যোৱা কৰি আছে। সেইটো কাৰণে আমি বেকুলা গাঁও মহিলাকেইটা মাত্ৰ এইটোহে লাগে যে ৰাস্তা লাগে। বুজো না, সবটা ৰাস্তা লাগে। Ako non ekbar. ৰাস্তা লাগে না নালাগে? লাগে, লাগে, লাগে। আমি মহিলাকেইটাহে এতিয়া বিৰোধ কৰিছোঁ ইয়াৰ কাৰণে যে ৰাস্তা দিয়ক, ৰাস্তা লাগে হ'লেতো লাগে।